whātalo whatu lau pokalame o le ina Vivii ia, I lau mai moa ma lau whafonga Samoa. Whapeaso se tafa o le nei lano langi, o lo mai moa mai le whapoponga la tātou pokalame le nei a sapa ia. Le atu mua atu la tātou pokalame, o le ina Vivii ia le pese o le taia. E sula ina ai le alofa o le atua, o na lana tau singa, o whea ngai ai lana whanau whaatuatua, o whea au mga luenga o le lava i aso o tuana i atu. O le atu mua atu la tātou pokalame o le ina Vivii ia le vi inga e lua. O le alangi ina e le ka le sia whakasa na soa, iau kilani New Zealand. O lo ngalu e aile sunga le toa ina ia fia tepa, ma le whale tua ia pe nina whae. Tātou whenga iai ma sauninga o le nei a sapa ia o le atua. E mo mia lama alo tātou whaalangolango ma whaatalitali ilo nā nganga pa ia. O le na te au mai ale fisosani o tātou tangata vai ma le le atua toa. Le nganga o le atua lea na whetala iai le atua le perofeta o eskie. O te tuina atu la ua nganga i te tonu ia te autou. Tau te savavali ai au tū la fono. Tau te ana fo ia whamasinonga. Mau tau whaia. O le pese se lau sifuru ma le lua, a nganga sae a fia mai, ia e ngalue ai. Ia tupu ai o mea le lei, to tonu ia i mātou. O le au suina le nei pese le ka le sia whakasa i Glen Fio, ia au kilani i New Zealand. Ia taita inga le sunga le whawhea mainga ia Iosefa, ma le whaletua ia alangi maina o limoni.
sa sauninga ma le usi sta te pai le atu o fa mana tu mai ai ai tātou le tā ua le fai taulanga ma le whaalongo i le atu o wao le atu ana ia whaia le taulanga sili e ala le soifua pa io Yesu Keriso o na alo pele to tas lona lava toto ua mangano ai tātou tangata angasala o le vi inga tolu sifu malima o le alangina le kalesia whakasai aupani au kilana o lo ngalua ele sunga le whawhiangainga ia neli ma le whaletua ia e la pama anu. Whapea mai le tusi mua mua i ane mata upo tolu. A lona fai upo e sifun ma leon. E le ai lava se alofa e tusa ma le nei alofa. O awa tu ina atu e ia lona soifua e su ia i tātou. O le vi inga e walu sifun ma le walu. Le au suina le ka le sia e whakasa i koe lini au kilani New Zealand. Le taita inga le sunga le whawhea ngainga ia peni a mina. O le whale tua ia sina tala le ota. Oh,
Tātou sāwaringa whare whatutu. Tātou te whai whianga e pēa ma whainga tā manu I tau o leola. Pei tai o le atua, tātou te maua ai le malos. A wā o ia o le papa le ngai. O lo tātou manu fo I taimi whainga tā. O le mea lea e awa I lava o na tātou maua le loto whawhitai aso uma o no tātou mula. Whawhitai le atua, le na tātou tupu ai. Ina ua nā lofa fua, ia te I tātou umane. O le Vivii inga iwa sifu ma le lua. O le alangina le kalesia whakasā I Wellington. I le taita inga le sunga le whawhianga inga ia tautianga ma le whaletua ia tina mamea. Moni, I taimi tātou te whawaiwai ai. Pei tai, o nao lea nganga lava o lea tua, tātou te maua ai le malosi wha lea nganga. E whawhauina I pēa nā tātou whea ngainga mana nā whio. Na te au mai ale whasosoani ma le mautino, ine o tātou tutu maua I pēa I lea tua ma le whatutua. O le pese se lau lima sifu ma le wha, o le au suina le ka le sia whakasā I plaka au spei au kilani New Zealand. Longa lue ai le sunga le whawhianga inga ia se sera, ma le whaletua ia li tara tolowa. Mua
la tātou malanga wha le whatuatua. Iai taimi tātou te pau ai ma to i lalo ai whaasosonga le fili ma le tia polo. Ei tai ua moni mau mai le au whai e mga liai. O Yesu ke riso na manu malo o iai whaasosonga sa tani mana au. O ia fo ia mawhai ai o na tātou te atu le fili mana au. E a whai tātou te sawa wali whaatasi mai ia. E alai lo tātou whaatuatua. Ma tali tonu wha maoni ia tei. O le pese e lua se lau whasu man lima. O le alangina le kalesia e whakasai tamaki au kilani niusili. Le taita inga le sunga le whawhea ngai a e perone ma le whaletua i a salatai mafuti. Lele
tu whamalosi au le apostolo Paulo le kalesia I Efeso. O le mea lea iau tau tango iau futau ato toa mai le atua. Ina iau tau mawhaia ona tutu ma te atu. Pea o mai ia suwani. O mai aso mai ia fina finau. Le taua le lei, le taua ua tau. O tātou atua e au mai tātou. E ona le mana e manu manu. Nea tau anunga le tātou pokalame. Le nā Vivii ia le pese se lau ono sifu maleona. E alangi ina le kalesia whakasai whamona iau kilani New Zealand. Taita inga le sunga le whawhea ngainga ia fuatai. Ma le wharetua ia sino maa misi aita. Ia manu ia tele le whianga iai ma whiau mga luenga o le nei vai aso. Soifu.